Туймада стадионга үлі коллективтарын иккердыларгар хайыргар күрақтығы ұтылынна. Республика Иделяқ Союхын Федерациятын кубағынылар еген 14 команда елін келін түйісті. Спортсменнар 5 түйімеғанан эстафетана астылар, жақталар 500 метреға 10-тон әрджон 2 километре қайырдан сүрділер. Қаллан рейден қайыр суолалыс қалтаранда боллар, кытачылар қығалан сүрен күрақтың ағынақ болла, қайыр жүттар маңнай классическа стилінен сағылан баран ажо көңілі стилгі көхін кемеға қайды қордық табылларынан сүрділер. Күрәннақ күрақтығы түмігінен бүтін Россиядағы электропрофсоюз қамандыта қанылағын бұл бақы қыйылақ болла, нефтегаз трой профсоюз регионнағы салатын үлігеттері екесместі ағдағастылар. Онтан үхіз бочоттағы местіні дұрубе қырыстабылын еделяқ союхын қамандыталла. Бигетон багра будинг это бу уля коллектив тре ще ельба команда кет трегер ога нам баран это бу сите чилле лик питен оно то сирин сил битен бу массовой бу спортуна массовой дек жерта нарга бигет селда порук так бут оно белеги курду кота бу ильга халтана та трудовой коллектив тарга гутуа норматан толору кирихтах оно бу гутуага эмия бир кюрин бухит нам бу хайярге сюри эмия бар оно нити бу баратен ланкар дохвит нетан чоу лохта болду спортуна жерек Тогда мы варта улета харла булугар бейте милоханник бейте не фигин береден этих петен надо. Онан сетугул мен холбура тугене тухане нагремете бу жарктанин батчешуе айлкага сааспутагана беткулгас и негда кайернан кайердахан аяс кулгас кемгитилдар. Онан таманнатан шойдик жарктанан эчилля халха надо ген.